Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den e boletin estelar di E-News. Ami ta Darwin Borschot y awor nos ta pasa pa nos titularnan. For di Boneiru, den presupuesto tin structura caba cu gobierno ya tin fondo destina pa cierto gastonan di transporte publico. For di Hulanda, Prome Minister Schoof ta deskartá publikashon di notulennan pa aklará akusashonnan rasista. Den region, gobièrnu ta mantené mayoria den parlamento ku sosten di parlamentario independiente. Sentro pa kuido di animal awor ta bai bira un realidat. Den nos notisianan internashonal, Victoria Kjærk Velvik di Dinamarka a keda koroná komo Miss Universo. Durante bombardeonan aya na Israel, ayera nan a mata un kantidat grandi di persona na Gaza. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, nos notisianan den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunka lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich, ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Ki kosa ankora pasa esen? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Dia diestres di novèmber, Jan Helmond, representante di Reino suplente, a informá di un forma formal su intenshon pa aktua den kapasidat di Kolegio Ehekutivo. John Soliano ta klarifiká mas riba e asuntu aki. E akontesimentunan di último dianan aki, for di dia diestres di novèmber bin ariba, kaminda representante di Reino suplente a ekspresá formalmente e intenshon pa aktua na lugá di Bestuurscollege pa loke ta trata e responsabilidat i outoridat di Bestuurscollege pa loke ta trata e parti di otorgá pèrmit i kòntròl i loke ta trata prosesamentu di sushi na e landfill di Lagun. Mi ke enfatisá ku e E ekspreshon aki ta trata aktividatnan na landfill di Lagun. Den e periodo despues di e rapòrt di ILT, partidonan, i ora mi bisa partidonan mi ta referí na Bestuurscollege i tambe e representante di Reino suplente, A hiba kòmbersashonnan pa yega na un modelo di eskalashon. I e modelo di eskalashon ei ta konsistí di seis fase di eskalashon kaminda partidonan por entamá i kana e proseso huntu pa yega na solushon. E intenshon aki di e representante di Reino di dia diestres di novèmber ta basá entre otro riba e rapòrt di ILT ku a tuma lugá e último inspekshon dia bintishete pa trinta di ougùstùs último. Entidat públiko riba esaki a entregá su mira, zienswijze, manera ta bisa na hulandes, riba e intenshon ku a ser ekspresá dia diestres di novèmber, pa kual tabata tin ménos ku bintikuater ora disponibel pa reakshoná riba esaki. Awe, diesinku di novèmber, representante di Reino Suplente a entregá e desishon ku ta tuma over e responsabilidat i outoridat di pèrmit, supervishon i mantenshon pa loke ta trata e prosesamentu di sushi na Landfill Lagoon. BC, Kolegio Ehekutivo, a tuma e desishon di hasi uso di e derecho ku ta parti di e proseso aki pa entamá un proseso di apelashon. Mirando tur e desaroyonan menshoná aki i tambe akshon di parti di entidat públiko ku a keda tumá kaba, lo tabata na su lugá pa intensivá e komunikashon i koperashon ku e representante di Reino suplente. Komo gezaghebber mi ke enfatisá ku solushon di e problema ta agudo i ku e solushon riba término kòrtiku, mediano i tambe término largu ta mihó sirbí pa medio di koperashon i kolaborashon. I esaki entre tur e instanshanan evolví. Seguridat, salubridat públiko i mantenshon di medio ambiente ta e meta ku ta uni nos tur den e proseso aki. Den presupuesto struktural di gobièrnu ya tin fondo destiná pa sierto gastunan di transporte públiko. Sinembargo, e ambishon di Kolegio Ehekutivo ta pa desaroyá un sistema di transporte públiko efisiente i aseptabel ku ta rekerí tambe invershonnan nesesario. Diputado Clark Abraham ta amplia riba e plan aki. I tambe nos hasi apelashon pa un invershon den transporte públiko. Dikon? Riba nos propio presupuesto nos tin fondonan struktural poné kaba pa nos por kubri sierto gastu di transporte públiko, pero e ambishon ku e kolegio aki tin pa transporte públiko ta pa bo tin un transporte públiko ku bo por konta riba dje, ku ta efisiente i pagabel. Esaki ta bai tin invershonnan nesesario. Dikon? Si bo ke sòru pa esaki, bo mester atkerí bus, bo mester por ta hasi adaptashonnan na e lugánan kaminda bus tin ku para i sierto otro adaptashonnan den bo infrastruktura. Esakinan ta rekerí invershon i pa e motibu ei nos a pidi fondonan adishonal pa yuda nos finansiá esaki pa yega na un sistema di transporte públiko muchu mas responsabel, pagabel, konfiabel pa nos komunidat. Esei ta e seis proyektonan ku nos a hasi petishon p'e. E suma total di e petishon ta yega un montante di diesinku mion. Esaki no ta nifiká ku nos ta hañ'ele òf hañ'ele kompleto, pero nos ta informá si ku nos a hasi e petishon i e desishon final kua proyekto i kiko suma ku nos lo bini na remarke p'e lo ta den yanüari di e aña próksimo pa den binti bintisinku nos por tin e sènnan disponibel pa ehekutá e proyektonan aki. Banda di esei tambe mi kere anunsiá ku pronto nos lo presentá tambe e sifranan di e Direktorado di Toezicht en Handhaving di e trabounan ku wòrdu hasi den e aña ku a pasa. Na e momento ku nos hasi esaki nos lo mand'é pa Konseho Insular tambe pa responsabilisá e trabounan ku a sosodé den e añanan ku bin. Mi ta kere wak e momento pa nos bai den detayes di esei, pero pronto nos. Diputado di Boneiru, Nina Den Heyer, a anunsiá ku e kampaña You Got The Power Ta enfoká na konsientisashon di e uso di koriente i redukshon di gastu. Pa esaki, dia shete di desèmber awor ta organisá un feria kaminda por duna informashon i tipsnan pa loke ta trata e sistema di uso mas útil pa públiko. Sia ku komo gobièrnu nos ta bolbe lansa un kampaña dirigí riba konsientisashon di uso di koriente i bahamentu di gastu. Esaki ta un proyekto ku ta haña e nòmber You've Got the Power, Bo Tin e Poder. E ta referí na diferente pida pida kos, un kantika, power na ingles tambe ta referí na koriente. I danki Dios nos ta un isla multilingual ku nos por hasi uso di diferente lema den diferente idioma pa nos kada un por komprondé e mensahe. Riba shete di desèmber e tim ku ta traha riba e proyekto aki, ku por sierto mi ta hopi orguyoso di dje, Ta bai tin un feria na Social Café riba djasabra shete di desèmber di nuebe or pa diesdos or di meinta. Akinan personanan ku bai por haña tep balioso, informashon i asta gadgetsnan i produktonan grátis ku di mes e tópiko kon pa hasi ménos uso di koriente òf hasi uso di koriente na un manera konsiente. Pa e feria aki nos ta hasi un yamada tambe na komersiantenan òf empresarionan ku ta bende òf tin produktonan duradero pa kas pa hasi uso di e feria aki òf e oportunidat di e feria aki pa reservá un stènt i asina tambe duna informashon adishonal na tur e bishitantenan di e feria aki tokante di e produktonan aki. E komersiantenan ku ta interesá pa hasi uso di e oportunidat aki i fia un stènt e dia ei, por hasi un petishon pa esaki via email. Awor mi tin ku wak e blachi un ratu, p'esei e bril tambe. E petishon por hasi via mail dia te ku bintinuebe di novèmber na email koriente at bonairegov punt com. Dus riba e mail aki por hasi e petishon, komersiantenan si, komersiantenan por hasi petishon pa hasi uso di un stand pa asina promové nan produktonan duradero pa kas. I asina nos kada un ku ta bishitá e feria aki por sera konosí tambe ku produktonan nobo ku ta mas efisiente i ku ta yuda nos spar un tiki chipi chipi riba e kuenta di web. Kedando riba e tópiko di koriente mi ke rekordá tur hende tambe ku ainda e kampaña ku nos a lansa dos aña pasá di wak pa koriente no dal bo duru ta sigui gewon normal normal. Ke men esnan ku no a hasi petishon ainda por fabor hasi uso di e oportunidat aki pa bo hasi bo petishon. Diputado Nina Den Heyer a trece dilanti informacion tocante proyecto No Laga Coriente Dal Bo Duro. Esaki ta enfoca na e compensacion di costo di coriente. Famianan lo por haña 1300 pa cuenta di coriente of paga bon. Ademas, fin di aña tambe sosten lo wordo duna pa loke ta trata combestibel. E informacion di esaki atrobe, e bril. Ta riba nos website di gobièrnu na www.bonairegov.com slash koriente i nan bo ta haña e informashon atrobe tokante di e proyekto di wak pa koriente no dal bo duru. Esaki den boki pueblo te asina yamá supsidio ku bo por haña di 1300 dòler pa yuda bo ku e kuenta di web. Esaki sigur ta un alivio pa diferente persona i esnan ku no a hasi petishon ainda, hasi esaki por fabor. Nos sa ku luna di desèmber ta un luna ku ta trese fiesta, pero tambe gastunan adishonal. I pa e motibu aki tambe, konsiente di esaki, nos komo gobièrnu tambe ke duna nos parti pa yuda aliviá e situashon aki. Pa e motibu ei nos a bisa komo gobièrnu nos ta haña ku kada mucha ku ta bai skol meresé un regalito i den esaki nos lo yuda ku esaki den kolaborashon ku skol i akohidanan di mucha pa esaki por wòrdu kristalisá. Di esaki mas informashon lo bini despues. Banda di esei tambe nos tin pa nos personanan ku ya ta konosí serka nos i ku ta hasiendo uso di provishonnan di gobièrnu, pa nan tambe lo bin un sosten adishonal den forma di bònnan pa komestibel, pasobra nos sa tambe e luna di desèmber ta un luna di hopi komementu, anto djis su tras tin e luna di yanüari ku ta un luna un tiki largu. Dus di parti di gobièrnu asina nos ta duna nos granito na esaki y nos ta spera tambe cu pueblo ta bay consciente den e luna aki apesar cu ta un luna di fiesta, un luna di goso pa tog keda consciente y bay om na un manera responsabel cu e medionan financiero of e cen cu bo tin den bo potmoni. Mi ta kere eseinan ta e puntonan di mi banda pa awor aki i manera mi a bisa den e transkurso di simannan lo bini mas informashon tantu di e tim di promoshon Pa You've Got the Power, nan lo ta den barionan i tambe pa e otro proyektonan ku nos ta bini kuné pa aliviá, trese un tiki alivio. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. Mucha bo ta kaba mi data mucha. Mucha bo ta kaba mi data. Felis dia, danki pa yama Telbo. Mi nomber ta Selima. Kon mi por a yuda? Bon dia jefrouw. Jefrouw mi tin un yu muhé chikiki den kas aki no, henter dia ta riba tiktok. Ta posibel. Anto e grandi ta keda bèri bien bon ku video call den kas aki. Sí meneer, ta posibel. Telbo ta trin, pueblo ta stream. Telbo su campaña ta consisti di aplica pa un tablet Galaxy Tab 9 y ricibi un sim card di 200 gigabyte pagando 50 dollar pa luna cu un contract di dos aña y acerca ricibi un MiFi gratis. Condicionnan di Telbo ta aplicabel. Telbo ta trin, pueblo ta stream. Telbo ta trin, pueblo ta stream. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di Izone for di Miami, Canada of Amsterdam bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLife. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, nomber, adres y informacion di e contacto di e cumprador. Specifica cada producto den e pakete, specificacion di gastonan adicional, prijs total y prueba cu esaki a keda paga. Haci bo compra pa dianan di fiesta na tempo cu Ezo. Pa mas informacion yama nos na shete djeshete seis un seis un of bishita www getizo punto com. Diputado Anjelica Cicilia ta amplia riba e sifranan konkreto di bouwvergunning i ta hasi komparashon entre aña 2003 pa 2024 ku ta indiká e algun kambionan signifikativo den kantidat di pèrmit di konstrukshon ku a sosodé riba e isla. Mi ke presentá un par di sifra konkreto kon ta pará ku e bouwvergunningennan riba nos isla, e pèrmitnan pa konstrukshon. Nos a kuminsá ku un komparashon di aña binti binti tres i aña binti binti kuater. Kaminda si bo wak kuantu petishon a drenta i a wòrdu kuminsá tratá, si nos kompará binti binti tres ku binti binti kuater, nos a wak ku na binti binti tres a drenta tresha i nobenta i dos petishon, na binti binti kuater a drenta tresha i nobenta, ke men un sifra kasi similar. Si nos kompará kuantu pèrmit a wòrdu duná na añanan binti binti tres i binti kuater, nos por wak ku na binti tres a duna kuater shen i sinku pèrmit. i na 2024 a duna 311. Tur e sifrasnan aki ta di yanüari pa òktober. E komparashon di e sifranan ta di e lunanan di yanüari pa luna di òktober. Si bo kompará e, nos ta yam'é totale bouwwaarde den dòler, si ora un persona drinka un petishon aden ta wòrdu kalkulá mas o ménos kiko e bouwwaarde lo ta i nos kompará te ainda no lubidá luna di yanüari te ku òktober 23 i 24 nos por wak ku na 23 nos a traha te òktober riba un suma total di mas o ménos 113 mion i na 2024 e suma ta pará mas o ménos riba 97 mion. Dikon e e suma aki ta importante? Pasobra e leyesnan, e kosnan ku gobièrnu ta haña pa por duna e servisio, e kosnan ei ta wòrdu kalkulá riba e sumanan di e bouwwaarde. Ke men si bo kompará 23 ku tabata tin 113 mion te ku òktober i awor nos ta pará riba 97 mion, nos por wak ku tin un diferensha di mas o ménos 15 porshento den e suma. Tambe mi ke bisa ku e komparashon di e añanan, si bo wak 23 ku 24, no lubidá ku na 24 tambe nos a richt den nos proseso asina ku tur e pèrmitnan ku ta wòrdu pidí ku mester kontrolá nan op basis di e lei ku ta na vigor, ke men no ta zomaar un persona ta haña uitzondering riba e proyekto. I tambe mi tin ku bisa ku un proyekto grandi kompará ku un kas chikitu òf un ekspanshon di bo pòrcha, diferente tipo di petishonnan ku ta drenta. E siguiente stap ku lo bai wòrdu hasi riba esaki ta pa hasi un diferensia den ki tipo di pèrmit mas o ménos a wòrdu drentá, pero te ainda si nos wak e konklushon di e suma di kompará 23 i 24, bo por wak ku nos papiando di un diferensha di mas o ménos 15%. Shadey Kleinmoedig di Sentro Akseso a indiká ku 21 di novèmber lo tin un mèrdia di bakunashon. Públiko por pasa i haña informashon. Tambe por risibí bakuna na e mesun enkuentro aki. Manera tur luna, di nobo nos tin nos mèrdianan di bakunashon. E luna aki tambe e ta tuma lugá. E fecha ta 21 di novèmber. E orario ta di 2 or pa 4 or. Anto e ta un momento ku ta wòrdu planeá estilo un inloop. Un inloop ta ku bo no tin nodi traha sita, bo por bini sin sita anto pa bo risibí òf den e kaso aki pa e yu por risibí su bakunashonnan ku e e tin ku haña. Nos ta esaki ta pa e muchanan di edat for di 4 aña te ku 18 aña. Manera semper nos ta bisa, ta e bakunashonnan segun e skema regular ku e mucha tin derecho riba dje di e bakunanan di RIVM. Anto esaki ta e programa ku nos ta hanteer aki na Boneiru tambe. Riba e mèrdianan di bakunashon nos ta warda mayornan tambe ku tin preguntanan kualke di kualke bakuna òf kualke otro informashon ku nan ke sa tokante di bakunashon, tambe nan ta wèlkòm pa nan por risibí esaki serka nos. Semper bai nos bisa tene kuenta si ku e ta un inloop, esei ta nifiká ku por tin momento di espera, si tin mas hende e momento di espera por ta un tiki mas largu ku normal, pero semper bai nos ta den un esfera masha dushi akinan ku e mayornan por sinta wara i nan ta yega na bùrt ku nan yunan. Korekto, esei semper ta importante, e yu mester wòrdu kompañá pa un mayor di edat pasobra na momento ku e bini e mayor tin ku yena un lista, un formulario tambe ku ta duna di konosé e e e toestand di e yu su salú e momento ei pasobra esei ta hopi importante pa nos sa i tambe nos ta bisa mayornan semper pa bini ku e karchi di bakunashon di e yu pa asina nos por registrá tambe e bakunashon ku e yu a risibí riba e dia ei. Esei tambe ta hopi importante pasobra al final esei ta e e bewijs ku e yu tin di tur e bakunanan ku el a risibí durante su bida. Shadey Kleinmoedig, enfermera di skol, a splika ku RIVM na Hulanda ta enkargá di pone bakunashon disponibel i determiná e tiponan di bakuna ku ta keda inkluí den e programa di bakunashon na Sentro Akseso. RIVM ta e instansia na Hulanda ku ta pone tur e e bakunanan disponibel i ki tipo di bakunanan ta bini den programa regular e ta esun ku nos ta nos ta volg, na mi pone asina, anto den e kaso ei pa Boneiru tambe nos tin un programa apart traha pa Boneiru i esei ta e programa ku nos ta volg. Ta bon pa tene kuenta ku na momento ku tin muchanan ku no a risibí e bakuna na ekis edat, nan ta kai den un den un skema diferente, pero ku semper bai nan ta risibí e bakunanan ku ta nesesario pa nan na e edat ku nan tin e momento ei. Esei ta bon pa mayornan tene kuenta, pasobra tin bia mayornan ta pensa, No, e yu tin basta tempu sin bai, ah no, mi no ta bini ku e yu mes mas pasobra no ta nesesario. Esei ta juist e motibu ku bo tin ku bini ku e yu pa nos por wak, okey, unda e yu a keda ku su bakunanan i unda e tin ku sigui pa e por ta kompletamente protehá ku su bakunashonnan regular ku e ta risibí akinan. For di aki mi ke hasi e yamada i invitashon na mayornan pa nan por pasa ku nan yunan pa nan por bini na e merdia di bakunashon ku ta dia 21 di novèmber próksimo, orario ta di dos or pa kuator atrobe e Bo tin bo por bini sin sita, e ta un inloop, anto nos ta wara nos mayornan huntu ku nos muchanan pa nan por bin pasa nan bakunanan ku nan mester. Eskritor Sharlon Willems a kompartí ku su promé buki pa mucha Mil Stap Mas Hundu a nase despues di a partisipá den un kurso avansá ku Biblioteka Públiko Boneiru a organisá. Esaki kumplimentá su deseo pa bira eskritor. Bèrdat esaki ta e promé buki ku mi a skibi. En prinsipio ta un soño ku a bira realidat di mi. En prinsipio for di mucha mi tabata gusta kuenta. Mi mayornan tabata lesa pa mi pero mi mes tambe tabata gusta lesa i semper a tabata kultivá den mi e deseo di skibi un buki pa mucha i tambe konta mucha kuenta pasobra mi tabata ke pa nan sinti E mesun sensashon ku ami tabata sinti dia mi tabata chikitu. Mi tabata gusta skucha programanan na radio di kuenta. I di e forma esei a keda semper den mi, pero dor di studia, bai trabou, druk ku bida, no tabatin espasio pa esei te na e momento ku a yega momento pa por hasiele ora ku mi a wòrdu notifiká ku tin un kurso avansá ku ta bai tokante di skibi buki spesifiká pa mucha, organisá pa Biblioteka Públiko. Anto mi a interesá den esei, mi a disidí di inskribí mi mes, mi ta tin mag di bai e kurso i esei a bai hopi bon, mi ta hopi kontentu kon esei a kana. Huntu ku Denise Request ku a organis'é i e tempu ei tambe Rudy Domacassé tabata dosente, tabatin dosente tambe for di Kòrsou i nos tabata un grupo hopi great, nos a hasi e kurso i na final tabata tin un kompetensia tambe ku tur e eskritornan di e kurso i otronan tambe eksterno por a partisipá pa skibi un kuenta i mi tambe a partisipá i mi kuenta a sali esun ku a resaltá mas tantu i mi tabatin mag di wòrdu produsí e ora ei ku mi ta hopi kontentu. I bueno ya mi ta preparando pa mi siguiente buki pasobra una bes mi kuminsá mi no por stòp i sigur den e siman di mucha ku mi a eksperensiá ke muchanan ta pidi pa tin e siguiente parti di dje òf ku ta bini otro buki di mi. Dus keda pendiente pasobra esei si tur kos bai bon otro aña tambe lo tin otro buki di mi. Semper mi ta gusta wara e kosnan un tiki sorpresa, un tiki misterioso. Mi so mi gusta skibi bukinan un tiki misterioso, spannend, pero ku kos di hari, humoristiko. Pero e tin djaber si ku ta un buki atrobe pa mucha di fantasia i ta un buki ku ta bai tokante di un spantapara. I ya, Pero den e banda di esei tambe mi tin ku bisa mi gusta skibi buki di mucha pero ta perka mi tambe si i ta kishiki mi un tiki tambe pa skibi buki pa mayornan i pa hendenan grandi, adulto, pero esei tambe ta mi deseo den futuro pa hasié pero esei ta bai mas riba area di kosnan di bida real manera nan ta bisa true story di hendenan ku ta eksperensiá kosnan den nan bida mi ta bai pone eseinan riba papel di un manera ku hende por disfrutá di dje ora nan ta lesando pero tambe por siña kon pa por hasi kos otro pasobra tin bia hendenan den nan bida ta eksperensiá. kosnan intenso i ta bon pa ilustrá kiko ta pasa, kiko a pasa i tambe pa saka bèrdat di loke ku a tuma lugá i kiko bo por siña for di dje tantu hendenan den komunidat komo tin bia asta tambe organisashonnan. I awor nos ta pasa pa nos notisianan for di Hulanda. Prome Minister Dick Schoof a deskartá di publiká e notulenan di e Konseho Ministerial di djaluna último despues di e retiru di e Minister di Finansas Nora meimei di akusashonnan di remarkenan rasista di su kolega. Minister Schoof a bisa ku e prosèsverbalnan tabata klasifiká pa 20 aña bou di e lei hulandes i gabinete lo no bai hasi un esepshon. Partidonan di oposishon siman pasá a pidi pa e dokumentonan wòrdu publiká pa aklará eksaktamente kiko a wòrdu bisá durante e reunion di gabinete di djaluna ku aparentemente a kousa retiru di Akbar. Lider di GroenLinks PvdA, Frans Timmersmans, a bisa sea ku el a wòrdu bisá òf nò lo yuda hopi si nos por lesa nan. Su partido i D66 ta presionando pa un debate den parlamento mas lat e siman aki riba e salida di Akbar. E minister di NSC kende tabata responsabel pa atende ku e kompensashon pa e skandal di e benefisionan di kuido di mucha ku a baha E di tres gabinete di Mark Rutte na 2022 a wòrdu informá ampliamente di e keha tokante idioma sumamente rasista dor di e otro tres partidonan den koalishon. Fuentenan a afirmá ku un minister a usa un insulto rasial komun pa deskribí morokonan hulandes dilanti di Akbar, kende a nase na Moroko. Sinembargo, niun di e situashon a wòrdu atribuí direktamente na Akbar i den su deklarashon di retiru el a referí na un idioma polarisadó. E tono i idioma di e debate manera a wòrdu hibá den e último siman ta un konflikto ku mi balornan personal i integridat i ta konflikto ku ken mi ta, el a bisa. Un krísis na eskala kompletu a wòrdu evitá estrechamente djabièrnè ora e ministernan di NSC ku a sobra a bai di akuerdo pa keda den e gabinete despues di e kòmbersashonnan ku kuater lider di e partidonan di koalishon na Kathuis, e residensia ofisial di e prome minister aya na Den Haag. Prome Minister Schoof a insistí repetidamente durante un konferensia di prensa ku no ta tin kuestion di rasismo den su tim. Esaki ta un gabinete ku ta bringa kontra rasismo, kontra diskriminashon, el a bisa. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bèk nos notisianan. Eh eh, ta mi ku e do promé ku hende nan ki lanta. Richandre, ta kos ku bo traha pa mi koleganan? Serio bo ta? Bo traha koki pa bo koleganan so? Bo no sinti oló anto? Holó i kiko? Holó i dezèmber no dushi. Drecha bo dianan di fiesta ku chèns di gana 20 mil, 40 mil òf 200 mil florin. Sorteo ta tuma lugá 5 di dezèmber 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. E juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Televidente, awor nos ta pasa pa nos noticianan den region. Gobierno di Kòrsou a mantené su mayoria den Parlamento. Esaki ta danki na e sosten di parlamentario independiente Corinne Jahun Genaro. Djabièrnè Corinne Jahun Genaro a duna un deklarashon formal na gobernador destimando efektivamente posibilidat di elekshon antisipá. E stabilidat di e koalishon tabata den duda despues di e aresto di e lider di partido kem, Michelangelo Lou Martinez. Su detenshon a strob'é di kumpli ku su tareanan parlamentario, poniendo e stabilidat di koalishon na peliger. Djaun Genaro a deklará ku el a hasi un enkuesta bou di vários residente. Resultadonan a indiká ku mayoria siudadano no ta faboresé elekshon antisipá. Niun hende no ke elekshon entre festival di tumba i karnaval, e parlamentario a remarká. Djaun Genaro a aklará ku e no a hasi niun eksigensia a kambio di su sosten i no ta buskando un puesto di minister. Ku su respaldo, e koalishon aktual entre partido MFK i Zita Jesus Lehitu ta keda intakto pa awor. Djabièrnè den oranan di atardi tabatin un seremonia unda a tuma lugá groundbreaking di loke lo ta bai bira e sentro pa animal. Presente na e evento aki tabata tin Minister Urshel Arends ku a hiba palabra. Nos ta kina na Kibaima, kaminda ku nos a hasi e groundbreaking ofisial di e Animal Welfare Center, AWC, manera ta konosí den komunidat. Ya kaba for di 2022 nos a kuminsá traha riba e proyekto akinanan, kaminda ku nos a involukrá tur stakeholders, tur fundashon ku ta trahando na bienestar di animal i tur departamento di gobièrnu pa asina kina nos por a kanalisá pa yega awe na un proyekto kaminda ku e komunidat por tin su promé Animal Welfare Center akinan na Aruba. Nos ta premirá ku e proyekto i e fasilidat aki lo habri su portanan ofisialmente na fin di 2025. Mi mester gradisí tur e departamento di gobièrnu i tur e fundashonnan ku a kontribuí tambe pa nos por yega akinan na e groundbreaking. Sigur, pa loke ta trata bienestar di animal, ora mi a bira minister di Naturalesa nos a sinta ku tur stakeholders, kolektá informashon pa asina kinan mira kiko ta e bottlenecksnan, kiko ta e kambionan ku kier a mira. Nos a introdusí un maneho nobo, Maneho Bienestar di Animal di Aruba, i ku e maneho aki nos a kuminsá implementá pa yega na krea un komunidat ku tin mas empatia pa nos animalnan. Nos a krea tambe un Landsverordening Dierenwelzijn, un lei pa loke ta trata e bienestar di nos animalnan akinan na Aruba, i awor akinan e lei ta den su proseso formal ku dentro di poko e lo yega sala di Parlamento i tambe lo wòrdu tratá, kaminda ku nos ta bai over di un hondenverordening pa un dierenwelzijnverordening, un lei ku ta protehá e ser humano pa un lei ku ta protehá i rekonosé e bienestar di nos animalnan i tur maskotanan doméstiko. Mi ta kere esakinan ta pasonan grandi pa bienestar di animal akinan na Aruba i sigur Poko poko nos ta keda kambia tambe e sentimiento ku ta biba den nos komunidat, mirando ku nos kier krea un komunidat ku tin mas empatia i rèspèt pa nos animalnan, i esaki tambe ta un otro desaroyo den e direkshon aki. E fasilidat aki lo ta ekipá pa ubiká un total di 60 kachó i 40 pushi, i den futuro nos por amplia riba esaki. E ta un vershon di 2.7 miyon florin i mi ta kere una bes ku e habri su portanan, E trabounan ta inisiá pa sindikinanan traha i tin e empeño pa sigui garantisá tur maskota di nos pais un rèspèt i un bida digno na Aruba. Djabièrnè dje 5 di novèmber den oranan di atardi pa ku e anochi, Aruba a risibí awaseru fuerte ku a kousa basta molèster na vários parti di Aruba. Pa e motibu aki e mesun anochi Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni ku e personanan e team Crisis Team na e Crisis Management Office pa wak kiko ta bai hasi. Basá riba esei nos a reuni awe na akinana na Crisis Management Office ku henter e Crisis Team pa mi wòrdu informá di e situashon i kiko ta efektonan di e awasero aki. hunto ku Kuerpo Polisial, ku Brandweer, ku DOW i ku Crisis Management Office. Mi haya e ultimo update, mi mester bisa ku e situashon ta bou kontrol, tin molester si, basta molester ku e awa a kousa, pero no kasonan di peliger i esei ta prome notisia ku tòg ta bon. Brandweer ta tin un kuarenta melding nei ku nan ta atendé ku nan, klaro nan no por atendé ku tur kos, ke men un poko awa den kura nan lo no a por a atendé, pero nan a atendé si ku e kasonan mas serio, mas severo i esei lo keda kla dentro di un rato. I nos a wòrdu informá di e situashon tambe riba e kareteranan. Nos kamindanan a wòrdu diseñá di tal forma ku e awa, ora bin un un manera di bisa un pal di awa asina, ku e awa ta baha for di e kaminda, e ta clear e kaminda den tres ora. Si nos tabata kier un diseño ku ta clear den un ora, e ora nos mester a invertí hopi mas plaka den traha e kamindanan aki, siendo ku e tipo di yubianan manera esaki no ta kos ku ta pasa hopi biaha. Mirando esei mi ta suponé ku e desishon wòrdu tumá e tempu ei pa e diseño aki ku ta tuma tres ora pa clear tur nos kamindanan i esei awe kousa poko molèster tambe. Kiko ta e loke ku ta wòrdu sperá? Kuerpo Polisial tòg ta bai emití un un petishon, un un urgensia, e ta bai urgi komunidat pa purba keda paden, pasobra no ta tur kaminda bo por kore, nan ta begaanbaar, kamindanan ku bo por kore riba nan. No ta tur kaminda tin lus tampoko, ke men ta un poko peligroso pa bo ta riba sierto kamindanan. Basá riba esei nan ta bai emití un un aviso. Brandweer ta bezig finalisando e trabounan ku nan tin di finalisá pa awor aki. Loke si ta e kaso ta ku si awa mester bolbe yobe dentro di un par di dia e ya e tera ta saturá i nos ta bai haya nos ku talves atrobe un eskalashon di problemanan. P'esei di kinanan ta bira e petishon pa tur hende ta gewoonweg prepará. Esaki ta temporada di yubia, nos a komprondé di Departamento Meteorológiko ku talves awa por bolbe yobe dentro di e siguiente dianan. Pa nos ta prepará, tambe ban ban perkurá pa tur lokual ta e pasadanan di awa nos no blòkia nan, pasobra ku ora di blòkia nan bo ta kousa problema pa henter e bario talves. Perkurá pa no tira sushi riba kaya pa asina nada kai i stroba e awa di pasa. I ban keda positivo, konstruktivo, pero prinsipalmente hopi alerta pa e tipo di kasonan aki. Anos di e krisisberaad aki tin e situashon awor aki nan ta mustra di ta bou kontrol, asina bo wòrdu informá pa e profeshonalnan i ku poder di Dios esaki ta pasa lihé i nos por sigui na órden di dia. Resientemente Genootschap Nederlands Aruba a tene un evento anual den e Paleiskerk aya na Den Haag, Hulanda. Meta di e organisashon ta pa krea un mihó relashon entre Aruba i Hulanda. Aña pasá tabata e tópiko di sklabitut. Ta sinti ku ta sufisiente ku e tópiko ei pa kual a skohe pa e aña aki trata e tópiko di Statuto di Reino Hulandes, di kual e aña aki por mira bèk riba setenta aña pasá, ku a firma e statuto na Amsterdam. Ja, de banden tussen het, de landen in het Koninkrijk te versterken. En dat doen we onder andere door jaarlijks een bijeenkomst te organiseren. Vorig jaar hebben we dat in deze periode gedaan met als thema slavernijverleden. En dit jaar dachten we, nou, we hebben, die periode hebben we gehad. En we gaan nu eens kijken naar, ja, hoe zit het nou eigenlijk met het proces van ja, dekolonisatie, zou je kunnen zeggen. En dan meer specifiek, dit jaar is het jaar dat het 70 jaar geleden is dat het statuut voor het Koninkrijk is ondertekend in Amsterdam. En wij dachten, als we nou kijken naar die mijlpaal van 70 jaar, ja, is het dan niet een goed moment om eens een balans op te maken met elkaar? Nou, we hebben uh, het, uh, een goed idee gevonden om daar een aantal perspectieven op los te laten. Uh, zowel het perspectief van um, nou ja, iemand die zich bezighoudt met bestuur, dus staatsraad voor Aruba, de heer Andy Lee, die zal, die zal een presentatie geven. maar we kijken ook naar de kwestie taal, onderwijs. Hè, wat natuurlijk ook, uh, als je kijkt naar de huidige stand van zaken, ook een erfenis is van het verleden. Uh, en uh, mevrouw Juana Kibbelaar, die zal daar een presentatie over geven. En ook in gesprek gaan met het publiek en met, de, met een interviewer, een van onze bestuursleden. en we geven ook ruim baan aan kunst. Hè. Dus er is een muzikus, Jeremy Garcia. We are the children. We are the ones who make the brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. Dus pianist, zanger. En misschien ook interessant om nog te vermelden is dat we nog een aanvulling hebben op ons programma, de Boy Ecurie monoloog, die hier ook straks opgevoerd gaat worden. Dus al met al een programma dat zowel zeg maar, culturele als meer bestuurlijke elementen opvoert om eens te kijken naar ja, hoe staan we er eigenlijk voor 70 jaar na de ondertekening van het statuut. Ja, het is denk ik een, een, een balans die ook weerspiegelt waar we als genootschap voor staan. we vinden het belangrijk om te kijken naar ja, wat zijn nou eigenlijk de politieke dimensies van de banden in het Koninkrijk, wat zijn de culturele dimensies en ook dat wil je weerspiegelen in het programma. Ja, we hebben ongeveer nou, 200 deelnemers, even zo off the top of my head. Durante evento anual di Genootschap Nederland Aruba, tabatin diferente orador, entre nan, reciente representante di Aruba den Raad van State, Dr. Anders Andy Lee. Señor Lee, desde januari ta den funcion como Staatsraad y prome cu esey, el a eherce tambe diferente funcion diplomatico manera presidente di Parlamento, minister y mas. Si, 70 aña aki di statuut pa nos ta un un caminda basta largo, pero bon pa nos tambe. Nos por mira con Aruba, bou di Antillas, ta den un posicion diferente cu ora cu nos a sali for di Antillas. Y tempo cu nos a sali di Antillas, nos a cuminsa cu mal pia, den sentido cu nos situacion economico no ta e mihor, pero a pone schouder abou, a traha duro y a demostra cu nos por persevera tur e challenges nan aki. Y awendia mira unda nos ta para. Loke si mi ta ta bon tambe ta cu mi ta mira cu tin mas oportunidad cu nos por tambe para hunto. Y esey mi ta falta den e reino cu nos ta trahando conhunto tambe cu otro pa nos tur bay dilanti. Tin di oportunidad nan. Mundo ta cambiando lihe y hopi den diferente forma cu ta necesario pa nos coopera hunto. E autonomia ta depende tambe di cooperacion. Anto, esey ta e parti importante cu nos mester pensa ariba. Bo no por ta autonomo den un mundo cu ta cambia asina lihe. Bo mester por coopera, pa asina bo ta bo ta behartig bo belangen, pero conhunto bo ta cu behartiging di belangen aki bo ta coopera cu otro, asina nos bay hunto dilanti. Reino ta ofrece posibilidad, anto esey mi ta cu nos mester traha mas ariba tambe. Un falta era di sinti cu por por traha mas hunto era. Nos mester sa prome pa kico kico nos kier. Esey ta importante. Kico nos kier di reino tambe. Con nos ta mira reino. Con nos por traha hunto cu reino pa nos bay dilanti, reino bay dilanti y nos otro zuster eilanden tambe bay dilanti. Tin posibilidad ariba, ariba tereno medico, ariba tereno di, di enseñansa. Cu si nos por traha hunto, eleva e calidad di trabou. Nos ta bon pa caba asina, pero eleva e mas ainda y traha conhunto, nos por asina hopi mas miho para. Imagina Doris Lee su experiencia, presidente di parlamento, hefe diferente funcion publico y diplomatico. Y pensando aki ta señor Lee pa un gastspreker. Mi ta imagina cu si. Esaki ta prome bes cu mi ta un gastspreker aki na na Hulanda, desde cu mi a bin establece na januari. Pa mi ta un honor. Ta un poco, nou ja, mi, ayera mi tabatin mi prome presentacion, esaki ta di dos. Dus, ta mi a prepara, mi ta spera cu ta bay bon, mi ta spera cu por tin e, intercambio tambe di cu e publico, dus esey mi ta spera y mi ta spera cu, o un cos cu mi idea nan ta miho, pero si si bo tin feedback y cu bo ta traha hunto cu otro, nos por yega na miho pensamento con nos por hiba e reino aki y Aruba dilanti. Y esey mi ta importante. Mi no ta mira e posibilidad con e mundo ta cambiando awor, con peligroso e mundo ta birando, cu nos como pais independiente, ta ta hopi dificil pa nos. Y cu nos noticia internacional nos ta pasa awor aki. Durante bombardeo israelí, ayera a mata un cantidad grandi di persona na Gaza. Segun a keda anuncia pa Defensa Civil Palestino, e atake a alcansa tambe edificio den centro di Beirut, caminda a mata e vocero di grupo islamita libanes Hezbollah. For di luna di september ultimo, Israel a bini ta bringa riba dos sitio diferente, intensificando su atake contra Hezbollah. Movimento respalda pa Iran, despues di casi un aña di enfrentamento na frontera, mientras cu nan ta sigui cu nan ofensiva contra di Hamas den Gaza. E bombardeonan israelí di djadumingu den Gaza a mata por lo ménos 60 persona. E atake mas mortifero ku a tuma lugar djasabra nochi na parti nort a kosta bida di 36 persona, entre nan hende muhé i muchanan, i a laga desena di hende atrapá bou di edifisionan ku a basha den otro, segun bosero di Defensa Sivil ta duna di konosé. E posibilidat pa reskatá mas persona heridá ta birando ménos, segun e bosero ta informá. Israel a bombardiá nos den oranan di anochi, nan a destruí basta edifisio por kompleto. Segun e informashonnan, un palestino ku a hui for di e siudat, ehérsito israelí a anunsiá morto di dos di su sòldatnan den eksterior. A hustifiká e atake bisando ku e aktivistanan terorista ta sigui den e region di e lugá i agregá ku den oranan di anochi a realisá vários atake kontra di e ophetivonan terorista. Victoria Kjaer Helvig di Dinamarka a wòrdu koroná komo Miss Universo 2024 Kaptivá e públiko ku su deklarashon poderoso. No ta importá di unda bo ta bini, no ta importá bo pasado, semper bo por skohe pa kombertí esaki den bo puntonan fuerte. Ta promé bia ku un konkursante danes a gana Miss Universo 2024. E sertamen a tuma lugar den arena di Siudat di Mexico, un lugá paden ku un kapasidat di 20.000 hende por ta den e edifisio aki. E simpatisadónan paden a grita i zwai ku banderanan di diferente pais rònt mundu. E seremonia a kuminsá ku 131 músiko di mariachi pa loke ta trata muzik meksikana, un kantika kreá pa Emilio Estefan pa e sertamen. Organisadónan a bisa ku tabata tin mas di 120 partisipante. E bia aki algun pais ku nunka partisipá tabata representá pa promé bia, paisnan manera Bruselas, Macau, Moldivia, Maldivas i muchu mas. Esaki ta e di tres bia ku Mexico ta anfitrion di Miss Universo. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke deseá bo un felis anochi i pidi bo pa keda disfrutá, keda den sintonia dje bon programashon ku ta kontinuá. Bon nochi.